Sudah ada baju? Belum, penting kali buat rumah atas dinding. Karena nggak ada tempat tinggal lagi ya? Ya. Oh ya. Nyan pakai pajan kah? Lagu nyoe gara-gara lôn jép ubat dari Doktor Hasbi, radang sendi. Ya, kemari. Nyoe beda, kan? Nyang na lôn jép ubat nyoe, rata sendi lôn meukreueh-kreueh, bang, cukup sakét. Eh, cok HP abang aja bak Honda ya. Ambil HP Pawan ni. Di kereta ya. Di Honda. Belah padit ya? Belah dua. Dua. Nyoe teupot danoh, ha? Nyoe danoh. Danoh desa, bang. Danoh kampung. Kampung. Oh, biduk. Na gusur, bang. Na gusur. Oh, na gusur. Uroe raya nyoe kamoe harus minah geudeh. Bak jalan ni tamong ke desa nyoe, bang. Oh, keunan jeuet tinggai? Ya, keunan geubi teumpat. Ha? Bongkar keudroe, dupu keudroe. Dua orang ya? Dah. Uroe keulimong beusoh nyoe. Uroe keulimong? Nyan ideh rumoh ideh. Baru na ubong, ubong ôn. Tapi ata dong jak bak kafe Eki, lakée sumbangan. Karena kafe Eki kan ureueng barosan baru rehab, bang. Jadi na leubeh ôn. Alhamdulillah ka na ôn. Jadi tiang-tiang sokong na sumbangan. Ijok raseuki keu aneuk miet ngon bloe bajée. Hana lôn bloe bajée, lôn bloe kayée-kayée teuk. Kayée bulat lagi, bang. Ya. Baru idon tiang, gaseu ubong. Jadi hana lom bintéh. Padit ôn bintéh kan, Tek? Bintéh teupah, bang. Padit ôn? Peuet ôn, bang. Hana peue kamoe tanggong. Nak peudah tanyoe hana pat tinggai. Keudeh hana peue na kamoe tanggong tu. Ha? Padit ôn, padit ôn, peuet ôn. Ya. Tahu ka triplek ngon peue ada ni? Hai, meunyoe tanyoe hana péng, tabloe teupah daripada triplek. Triplek kan mahai that, bang. Kan teutahan jih. Oh, tahan. Triplek dah cek dekat, nah, dekat, nah. Gata cek, bang, tapi mé kena ujeuen. Ku rapoh, rapoh. Tapi mé teupah tahan, bang. Tahan, nah. Teupah. Teupah lagi. Padit luwah jih? Dek. Dek. Padum luwah i rumoh ideh? Deh. 4 kali 5, kan? Kali 5. Kadang pun puna rezeki. Kan teupah na peue nyang pakai teupah dak kamoe nyang bloe na. Orang ke padit dak kamoe mi. Inoe na MKN toh? Panglong. Pesantren deh. Pesantren. Ai dekat Pandong ureueng meukat kaya ya. Peunteng murah, bang. Padit deh. Peunteng nyang 3 kali 4, 2 boh saboh gulong 2 ôn, 200 deh, bang. Na nyang 3 ôn cit ni. Padit ôn cit. 4 ôn cit, bang. Nyang 10 raya mau tanggung tang. Nyang ideueng bu. Nyang na padum macam luwah nyan. Ma 200. 200. Na inoe 200. Lebih kurang. Uang meukarat mah. Ha? WC ideh hana, meunyoe inoe hai lagèe ma, lu kan hajat tinjong lé seumudé, bang. Bah hajat kan jauh. Karena nyoe hana lé ka. Ka iboh. Jadi, keudeh u likot. Ni deh. Ka geuh hana. Hana jih pakai jih keudroe teuh. Hai bi pakai WC nan. Bi pa lam rumoh droe teuh. Lam rumoh. Laén-laén minjeng teuh. Laén minjeng ya. Peugah jih meunoe ateueh minjeng, bloe minjeng, kueh minjeng kan. Ateueh minjeng nyan laju jih peugah konslet jih. Ha, konslet. Ya, bang. Konslet jih ateueh kan ada minjeng nyan. Ha. Ha. Jadi abang jeuet bah jak siraduk. Ha, siraduk mé tinggu kan jeuet. Hana leong. Mé dong brat. Jadi untuk jeuet. Jatuh lagi waktu tadi peugah, jatuh minjeng. Hai. Kan peugah model bulat nyan kan? Kan bulat nyan bulat. Dia kan dah tutup, bak tutup nyan kena ruhum peusagoe kan. Tangan di peugah khusus, konslet nyan peranan ni kan, atan pakot peranan ni kan. Konslet. Konslet nyan ada nyan kan. Tinggal isi satukan ngon ata tutup je. Jadi hana le habéh teumpat kan. Ya jih. Lheueh tapeugét, peue nan ikheun, WC, WC kan. Lheueh na peugét tempat penampungan saboh teuk deh kan. Ya, Pak. Jadi, luwah kadang hai biet agok kan. Sekarang nyang model bulat lôn kalon bak ureueng kan, nyang ata ipeugét lé Daramil peugét nyan. Daramil kan na ipeugét inoe kota kan. Model hi kueh jih bulat nyan, bat lhèe neuk bu lhèe neuk, peuet neuk meunjéng. Langsung tutôp jih, langsung boh ata nyan. Ha, jih bak sinan, bak nyan kan, memang tapeugah itu, oh, nyang tutôp jih kan. Tinggai tabloe ata nyan, nyang saboh, watèe icor ni boh jih keunan kan. Nyoe ureueng tetangga inoe lé ureueng raya Padum dah. Ya, ureueng raya, na lôn deungoe ureueng raya keudè ka tu. Nyan awak lôn inoe. Ai lagi keadaan kiban tajé, bang. Aku gai dong sabar deh. Kan, ureueng Kerimang tu kan. Ureueng Kerimang kan minta ureueng, minta ureueng péh laju. Nyan tho péh? Adék, bang. Na adék kandung? Oh, sampéng adék kandung? Adék kandung droen. Adék droen. Hai mé bak gob. Mahai lakèe, bang. Ngon bongka-bongka ring peugah. Tiga tu. Kayaknya pun bongkar lom ni kan. Ai maksud jih, mungkin lagi yang maksud jih. Ya, paling yang bongkar ni, ni cok nak peugah ke anjung kan. Ya. Ai maksud jih hana, maksud jih hana sampurna na, bang. Nyoe laju. Alhamdulillah ka. Akhirnya udah rezeki tu anu, bang. Alhamdulillah. Dan di rumah itu. Kan kita dulu aku tu. Tak apa benda dia ureueng raya padé kan dah jih nak. Ureueng raya padé kan, awak nyan kan. Untuk ureueng raya kedua, kamoe jak keunoe nak minta jok biaya dulu kan. Ata keureupek ini kubah lé kadang ni kan. Ureueng raya kedua. Padé tu. Saboh gulong 2 ôn dalam, bang. 200. 200, 400 dia. Kita pesan laju kan, ayo peugah laju kan. Kita orang padé bak kamoe cik tahu ni kan. Oh, tadi cunda, bang, rumah cunda. Ya, ya, di bawah ujung ya. Becak mana? Becak. Kalau pula dah. Ada sakit abang anak peng. Hidup abang ni. Lanjut lomba di. Ya. Singoh mantong lôn mita rezeki, bang, u keudè, bak toko jalan Gudang Baru nah. Hai bak butik nyan nama ureueng gajah. Ada lôn pun. Hai tukang peukoh jalan. Karena anjir lôn kalau yue nanti. Ulèe kau yue. Dong mat jaroe. Ha, bang. Kosong jalan kiri kanan. Kosong jalan. Kau jalan. Ni peugah jangan ya. Masih ada becak, masih ada Honda. Dan ulèe. Kan hanya dua kalian, bang. Ulèe uyu, bang. Nyoe mantu. Nyoe hanjeuet. Jadi, nyoe pokok jalan si ureueng aneuk agam. Apa yang becak, ditulak di aneuk agam. Ya, ya, terus. Baru tulak. Jadi, lu betul. Nyoe becak pih memang payah lôn meugantung, bang. Nyoe mat tenda, sekedar mat. Nyoe dong tulak punggong. Nyang meuseutôt, subhanallah, cukup pedih. Pedih that. Adoh peugah. Nyoe mantong dari nyoe, bang, meunyo hana becak, tapak lôn jauh. Hana becak. Tapi watèe woe, ka meuratoh lôn. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sakét, bang, sakét that. Ujong, hai jalan ujong. Subhanallah. Dia beutôi sakét, kapan apa? Tutun, lagi ada rumoh hek, bang. Hai lagi sesak meunan. Pedih. Habis, hai nafah. Tepa-tepa aki beutôi. Keracunan ubat. Oh, jih ubat, eh? Keracunan juga, asal jih ubat, kan? Keracunan. Ai, batong jih ubat nyan, bang. Jih ubat laén hana mempan. Anjir lu beudôh, bang. Mandum sendi sakét. Sakét. Meunyo hana lôn jih ubat buklam, meunoe malam. Jinoe lôn lagèe apa-apa ni juga. Laju meugerak. Nyoe meukreuet-kreuet sendi nyoe. Nyoe meukreuet-kreuet, nyoe meukreuet-kreuet, nyoe meukreuet-kreuet. Nyoe. Rata sendi meukreuet-kreuet. Meugerak lagi, nyoe. Payah lagi, bang. lôn jok ubat. Oh, ubat nyoe, Bang, eh? Ha, Bang. Kenapa? Ambil, Bang. Rutin, eh? Rutin, eh? Ya, Bang. Nyoe dah macam dia? Ka nak tabat depot nyoe, Bang. Di muka Bang, nyang keuubat nyan, Bang, keracunan dong. Hai pun dah beri, Bang. Meunyo jeuet lôn, lanjut lôn beudôh ka. Kalau konsul ngon doktor? Kalau hai bijék. Hai bijék doktor rumah sakit, eh. Ubat laén? Hana rasi, Bang. Hana mampan lé kat nyan, Bang. Ubat nyan tadi. Rasi tinggi, ya. Jadi doktor Hasbi, doktor Hasbi, pu radang sendi. Radang sendi. Pernah kan? Dosis tinggi. Dua macam. Apa? 7.000, Bang. 7.000 sini? Apa? Dua boh, dua boh macam. Dua boh papeun, dua boh papeun. Tapi saboh hana tinggi, kena dosis jih. Ha, cocok, Bang, ya. Ya. Tapi dosis saboh hana tinggi. Tapi mandum, Bang. Tapi hana gatai. Ubat laén hana ibi. Hana gatai, hana menular. Kena ubat rumah sakit, hana rasi, Bang. Kan ubat, kan bak rumah sakit ubat nyang selain nyan nyang peue nyang kan. Nah, itu kan, nah, generik kan. Generik kan, nah, agak kurang memang kan. Ya, Bang. Agak kurang ubat jih. Bak doktor nah nyang kira-kira ubat peue nyang ke. Ka minjak hana jih. Ha? Hana rasi. Kan ubat menteri nyang tablo nah nyang hana nah. Oh, ya. Hana. Meunyo ubat rumah sakit memang, pernah ikut hana kurang ke memang. Meunyo bak doktor. Meunyo bak doktor, tolong jak, Bang. Ai lagi kadang jiban daja. Tiga cok kartu, apa dua kan? Ubat mantong jok resep ka. Tijik ni kamoe gisa lé kan? Ha, gisa lé. Nyang pernah na, nyoe ka trép, hana minta lôn di kegiatan Imam Meriah kan? Ya. Imam Meriah. Jadi, wajib tiga ga. Droen nambah peue kegiatan? Hana peue, Bang. Ni na modal tu bantu, Bang. Bukan buka ke, Bang. Oi, watèe bak Lazismu, na modal peue bantu? Oh, rak sagai. Rak ho, Kak? Rak. Mantap. Ini na bang, bak hana modal, tambah rumah sakit ka. Hai, uga lagi keadaan tapi tambah rumah sakit. Rumah sakit Kesrem tamong, Melati tamong. Nyang hana lôn tamong rumah sakit PMI, bang. Bukit Rata tapi tamong. Peugah doktor, duek meukat, hai bijak kau. Hai, meunyoe lôn jak mita rezeki keudè, tiep uroe, bang. Ha, tiep uroe lôn jak. Nyan aja na pajoh. Ha. Na pajoh, bang. Peue peugah ngon. Apa na agam peungeut, bang? Peungeut kan? Peungeut dong mita rezeki, bang. Oh, peungeut. Mak bak jaroe. Koh jalan, jiang jalan. Jiang kula mandeng. Betul. Enggak balik ya? Aduh. Ranking balik berapa? Mana ranking? Nah, kira tu bang, 12. Apa ya kula? Bak SD Puri. Dekatnya bang. Undang. Mai baju jai kula. Nyang hana baju kula ya peugah, ha? Bèk nyang hana buku-buku ya peugah, ha? Bèk piôh, ha? Peugah hana meunan, eh? Hana, sakutan, bang. Péng nyang corona pian. Corona hana cit. Hana. Teuka rayeuk jih, bang. Kami lé péng corona nyang péng gampông hana cit. Hana cit. Ah, corona ada, ero ngateh pepat. Ino? Na sablang. Na samé, bang. Oh, na samé. Memang bak geuchik hana ubah sapeue. Na, hana, na ikalon keadaan tu na. Tapi peureuntan. Baleh. Péng, péng artu nyang habis ni? Hana, bang. Tek dong. Péng dari desa? Hana jih, bang. Sapeue kan, bang? Sapeue na? PKH. Di Dewantara na cit lagèe nyan. Hana keunong cit nyang disabilitas, eh. Ureueng cacat, eh. Hana keunong cit. Sampai lôn peugah bak ngon saboh kula, letting mat. Sipah nan keureuja bak kantor dinas sosial. Ya, Sipah. Ah, Sipah. Nyang ngon saboh kula, bang, eh. Sampai lôn peugah, eh. Ji mantong teukeujot. Ha, kok bisa, Bang? Aku hompa, aku lom. Hai, maka ji lôn telepon droe keuh. Karena itu pun na solusi bak droe keuh. Karena lôn kan kayém nonton berita, dipeugah lé Jokowi, diutuskan bak Menteri Sosial, nyang hana meurumpok, yue bak tahap kedua. Ha, jadi, karena droe keuh kerja bak dinas sosial, lôn tanyong informasi bak droe keuh. Pandai kiban solusi bak nyan? Dipeugah, hana tu'oh nyan melalui gampông nyan. Oh, sudah na kamoe pancing tadi tu. Tapi ka lôn jok. Bak soe? Bak gata keuchik ka lheueh. Bak dusun ka lheueh, Bang. Pada na bah, ha? Hana bah sapeue. Ha, ikada tapi ikada lôn, Bang. Ikada tapi. Hai ka iteupeue nyoe ka usoe nyoe ka jisarap. Kalon cara jak lagèe ban. Tapi hana ibu ni, hana respon. Kamoe tanyong bak Pak Wan. Pak Wan kepala dinas. Kejit mulai kejit. Janganlah, Bang, hai. Ini ada, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muspendi, founder Lembaga Beli Duafa Indonesia. Saat ini saya sedang berada di rumah Bapak Romi yang sedang sakit, di mana tulang punggung beliau sudah tidak bisa bergerak lagi, sudah dipasang pen akibat kecelakaan. Beliau saat ini tinggal di Desa Me, Kecamatan Muara Dua, Kota Lhokseumawe. Nyoe TV item, han? TV item, Dek. Saya mengharapkan bantuan kepada dermawan supaya saya dapat dibantu, diberikan modal usaha untuk isteri saya dapat berjualan, karena saya tidak dapat mencari nafkah rezeki sehari-hari karena keadaan saya yang seperti ini lagi. Saya tidak dapat mencari nafkah rezeki untuk anak dan keluarga saya sehari-hari karena keadaan saya tidak mampu mencari nafkah rezeki sehari-hari. Saya berharap mendapatkan rumah bantuan yang layak saya huni, karena rumah saya duduki sekarang ini tidak layak untuk saya tempati, karena atap belum sempurna, dinding, alas rumah, lantai, lantai rumah belum masih tanah, rata, WC pun belum ada, listrik. Saya mohon bantuannya supaya saya dapat rumah yang layak. Rumah yang layak saya huni. Untuk tempat tinggal bagaimana, Bang? Tempat tinggal segalanya belum beres. Setengah baru dinding seng, setengah lagi dinding kipas, WC belum ada, listrik masih tarik sama orang, alas rumah masih lantai, tanah, belum disemen, WC pun belum ada, kamar belum disekat karena nggak ada bahan. Oke. Tindek jih ada gera bah nyoe. Kamoe lôn mungken ka lôn balik u Meriah kan? Lôn Rabu singoh. Singoh apa? Selasa? Rabu. Lôn Rabu u Meriah kan? Di trek sibuleuen. Mungken dok keu nyang jaga keunoe gobnyan. Untuk kiban situasi jih keu kan. Pajan tamulai kamoe bithèe nak. Tapi, alhamdulillah kan untuk sementara ilèe ka nyan kan. Berarti yang sangat mendesak kan WC ilèe. WC kamoe perkirakan ilèe enteuk. Memang, walaupun gohlom na dana, cit ka lom padit habéh kan. Memang mungkin kan jitabeuet ilèe enteuk, bak awak inoe tabeuet laju lé tayukuh na. Memang langsung kukuh lé awak nyan biasa. Nyan takue lé tanyoe. Resiko tinggi nyan beukah-beukah. Ha, ditanggong. Nyan awak nyan kuh ditanggong keudroe dumpeue nyan. Kita coba, te WC han deungon peugot ju lé. Kadang deuh padit biaya di sini cit. Cit lé tiga padit biaya habéh. Lain. Nyan tu nyang laén cor nyan. Kita bahas ilèe nyoe. Kita bahas ilèe kiban solusi jih. Solusi kiban peue kadang ada baru natur jih kadang. Nyang baru natur itu golek. Juga kan. Biasanya panggung mana ni? Lem iya. Nyoe peuranai kheun WC. Jadi deh, tadi ipa keunoe kan, inoe peugöt bak kosrek. Nah, kosrek nyan hana lahé peugöt nyan. Jeuet nyan peutanom mantong kan, hana peugöt nyan. Nyang waktu nyan. Tanom mantong kan? Lé nyan saja awak nyan. Sekloset kan. Tak benda. Kloset kan inoe hana tinggai buah, tinggai cor, tinggai. Kloset hana, paling mesin, misalnya diikat batai cor mantong, sehingga ukuran beno. Ukuran cor nyan. Haji. Jiba keurôi. Cit, iya, meunan. Enteuk kamoe lah, kamoe usahakan mengenai ata usaha nyan, kamoe usahakan. Mengenai WC, insya Allah kamoe usahakan cit. Lagèe rumoh enteuk, coba api nyang paling utama ilèe. Nyoe tinggai memang gohlom, nyoe tapeugah keu sempurna, kalau sempurna, hana sempurna lah tapeugah. Cuma untuk berteduh lé bacut ka jeuet lé kan. Tapeugah tereh hana, nyan hana kan. Tidak usaha nyoe WC karena lagèe tapeugah bunoe. Lé ta usaha WC nyoe lagèe entah leubeh cocok usaha keu droe kan. Kan, leubeh gèt nyan lé usaha nyan rumoh kan, walaupun hana layak meudeh gitu, ha. WC keu rak-rak nyan untuk kamoe usahakan ilèe. Cuma kalau kamoe janji, tapi kamoe usahakan ilèe masalah WC. Masalah WC. Berarti droeneuh kakak inoe? Kakak inoe, baru inoe, broken ka inoe, mak inoe. Oh, broken. Karena kan, karena inoe tanoh kan 15 meter bih. Ureueng nyoe hana kakak, biar teunan mak awai ureueng, ureueng nyoe tinggai deh ureueng na. Kota ureueng siat. Ureueng nyan pinah-pinah. Karena ureueng nyan kontrak-kontrak rumoh, pinah-pinah. Oke, lanjut. Nyoe kamoe lakèe izin lé, kan? Teuk insya Allah kamoe balek, gobnyan nyang balek nyoe. Asai dek bak kelab pernah meurumpok. Pem-pem beasiswa nyan hana. PK, awak nyoe ureueng nyan BLT hana meurumpok cit. Hana meurumpok. Péng hartoe nyan hana meurumpok cit. Nyan péng hartoe gampông, karena kakak jih ka inoe ureueng nyan. Pindah, baru pindah ureueng nyan. Teubeutôi jih mang. Wajib, wajib keunan cit kan, pih hai tapiké masalah gampông. Hai data apa? Hai data. Kira dia betul. Yang nak berbuat PK. Urina ureueng tuha. Kira. Hah? Corona. Karena bunoe mungkin karena baru pinah keunoe. Baru pinah. Baru pinah, ya. Karena kakak awai ka inoe, wah. Kakak adik kali ya? Wah. Lapor bak nyoe, Pak. Tapi hana pula, hana ibi ka hana, sedangkan hana rezeki kan. Yang penting meunoe walaupun hana ibi kan, nyang gisi bèk na clash kan. Karena dia butuh administrasi ukeue lom kan. Sakét-sakét tu peue-peue kan. Jadi kamoe lakèe izin ni tapi kan. Kan ke, insya Allah tameusahakan, yang penting beutôi serius sama buka usaha ndeuk. Yang kedua ibadat beuna ureueng droe nyoe. Nah, sama-sama kamoe pingat ureueng droe, ureueng, kamoe pingat lé ureueng laén lom kan. Karena tanyoe tateurimong zakeuet gob, tateurimong infak gob, ibadah nyang beuna meuhan na hanjeuet tamong, hanjeuet teurimong kan. Kamoe pih nyang bi salah keu. nyang bi jakeuet, kadang na ureuëng nyang titip jakeuet, salah cit tabi. Karena itambahkan lé ureuëng na ibadat kan. Nah, ya, dengan ibadat tanyoe jiôh cit dari bala sakét-sakét kan. Dan makin jiôh ibadat, makin jiôh raseuki tanyoe. Barang gapeue ta usaha teutap jiôh kan. Oke, lanjut. Mulai ke izin. Jadi, jak kulah baik, bo. Entah ka mulai kulah. Meurunoe-meurunoe ilmu. Na Quran ilmu. Iqra na. Ha, ulang-ulang na ilmu. Quran. Iqra. Ya. Ji sembayang, meudoa keu ayah paga puléh, ha? Tengah hana ada sembayang, ha, uku ke makin rayeuk dia. Makin beu dan dek. Ha? Baru raya kan ada dua ngadek, bah? Dua ngadek, bah? Lakée meu'ah siôn kan? Gimana bah harapan Bang Roni untuk ke depannya? Saya, kalau bisa, saya mohon bantuan pada siapa yang bisa memberi saya harapan untuk rumah yang saya duduk sekarang ini, dan saya butuh untuk berjualan, untuk menghidupi nasib keluarga saya sehari-hari, karena saya tidak bisa bekerja lagi karena keadaan saya yang selama ini tidak bisa mencari nafkah rezeki lagi untuk keluarga. Saya mohon bantuannya untuk modal usaha. Warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami dari Yayasan Lembaga Peduli Duafa Indonesia telah mengantar sedikit ala kadar bantuan untuk saudara kita, yaitu Bang Roni. Mudah-mudahan dengan sedikit ala kadar bantuan ini, Bang bisa Abang manfaatkan untuk Abang, apa namanya, membuka usaha apa yang nanti bisa bermanfaat untuk Abang dan keluarga Abang. Mudah-mudahan mungkin nanti ke depan ada lagi donatur-donatur yang mau menyumbangkan, nanti kita persilahkan juga untuk Bang Roni. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan terima kasih kepada donatur yang telah membantu saya menjalankan usaha yang saya jalani sekarang ini. Terima kasih yang telah diberikan bantuan modal usaha oleh LPD.